Кӳкеҫри Бичурин тата паянхи самана музейра Мария Фомирякова ҫамрӑк ӳнерҫӗ ӗҫӗсен Турӑ тӗнчи куравӗ уҫӑлчӗ. Ҫакӑ художникӑн хӑй тӗллӗн йӗркеленӗ пиллӗкмӗш экспозици. Пултарулӑхӗпе вӑл унччен Мускавра, Самарта, Шупашкарта пурӑнакансене паллаштарнӑ. Турӑ тӗнчи куравра авалхи чӑвашсен ӗненӗвӗнчи сӑнарсем. Вӗсен сӑн-сӑпатне, кӗлетке хурӑмне куҫӗ умне кӑларас тесе нумай кӗнеке вуласа тӗпченӗ автор. Паллах, ӳкерчӗксенче курман мар ҫак сӑнарсене. Апла пулин те хӑйне евӗрлӗ тӑвас тенӗ. Ку кӑткӑс темӑна хускатни те ахальтен мар. Маншӑн хам та тӗлӗнмелле. Мӗншӗн ун пек пуҫласа кайнӑ, хам та тӗлӗнтӗм. Ӑна курсан кун пек ярӑмпа ӗҫлеме пуҫланӑ пирки. Вот вӑл унӑн амӑшӗ хӑй вырӑс, но эп яла илсе карӑм вӗсене. Пӗчӗкренех ялта пурӑннӑ ҫемӗн ҫак тӗрлӗ курусене, тӗшмӗшсене, темскерсене карчӑксенчен, ҫынсенчен илтсе темле пуҫне кӗрсе юлнӑ пулмалла. Мария хӑй те пӗчӗк чухне асламӑшӗ кӑмака хыҫӗнче хӗрт-сурт пурӑнать тесе каланине астӑвать. Хӗрачашӑн куҫа курӑнман хӑватлӑ вӑйсем ун чухнех тӗлӗнтермӗш пулнӑ. Чӑваш туррисем пирки ытларах пӗлесси ачаранах аталаннӑ унра. Ятарласа Елчӗк районӗнчен курма килнӗ Надежда Лебедевӑшӑн та ӳкерчӗксенчи сӑнарсем ют мар. Вӑл вӗсем пирки пӗрре мар илтнӗ. Тетене ҫавӑн пек ҫывӑрмаса выртнӑ та пӑхатӑп та тет, шурӑ кӑна ҫитет. Мӗн тет, камӑн тет, хитре хӗр, хӗр тет, арласа ларать тет. Кӑхӑм-кӑхӑм тесе каларӑм та тет. Мӗн йӗтӗрӗпе те пыраса мӗнле пуҫра ҫапрӗ тет, ҫаплах тет, кӑхӑм ача кӗрсе выртрӑм тет. Хӗр тӗнесе илтнӗ вот хӗр сурт, унтан мӗнле каламалла, кӑмака ҫинче кил хуҫи тени те пулнӑ, ун пекки те пур. Таса мар пулсан вӑрҫать сидит. Картинӑсене тӗрлӗ мелпе тата сӑрӑпа ӳкернӗ. Хӑш-пӗр ӗҫе мозаика, коллаж евӗрлӗ тунӑ. Вӗсене киҫтӗк тӗкӗнмен тесен те юрать. Ҫак техникӑпа ӗҫлеме ҫӑмӑл мар пулин те, кӑсӑклӑ тет художник. Картинсене сийӗн-сийӗн ӳкермелле. Пӗрне хатӗрленӗ вӑхӑтра кунӗпе те айккине пӑрӑнаймӑн. Сӑмах май, ҫак техникӑпа ӳкерес енӗпе 2015 ҫулта мастер-класс та ирттернӗ Мария. Турӑ тӗнчи курав Кӳкеҫри Бичурин тата паянхи самана музейра нарӑс уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшчен пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова.